Ŋkɔnye nye Christian Adeabo alo Civist nye ŋkɔnye akpe be miele ɖeka wɔm kple míele Eʋenyigba TV dzi. Mazã mɔnukpɔkpɔe mada akpe ne Nusilins Eʋe English Dictionary elabena wo agbagba dze le be eʋevi ɖe sia ɖe alo ame sia ame yi ke be asrɔ̃ ʋegbe adodoe alo atiatia eke sɔ to la ɖe vivia ye wowɔ dictionary yi ke wowɔe le ʋegbe me kple English gbe me ale be eme na ase na ame geɖe kpokploe. Ta mele Nuselins Eʋe English Dictionary ɖɔm ne mi ale be miadi eƒe mɔ ne miaƒle ne miasrɔ̃ ʋegbea. Egbea megale zime kple tɔgbui Francis Blewodzi Agbenyo ale be enya ɖe nye nya ɖeka gake kaka ɖe xexeame katã ame sia ame be Mawu, ame aɖewo be Allah, ame aɖewo be Nyami, ame aɖewo be Nyakopɔn gbogbowo zã. Ta egbea míaƒe nya ɖeko le kpuie. Tɔgbui, wòe zɔ va ʋegbenyigba, eʋenyigba TV. Yoo, mezɔ ɖe ŋu, mezɔ ɖe ŋu. Akpe. Leke nye dɔa? O, mi le dzi ɖɔɖɔɖɔ. Leke nye ɖeviawo? O, wo katã wofɔ. Aƒea me ɖe? Wo katã wofɔ. Akpe. Tɔgbui, no be Mawu si ke ame, ame aɖewo hã be Nyakopɔn, ame aɖewo hã be God, ame aɖewo hã be Allah, ame aɖewo hã be ŋkɔ vovovo. Mi kee nye Mawua la? Alo Mawua la ɖe ye koe nye God-a? Ɛɛ, Mawu nya ƒe nya ke gblɔm mi le fifi le afia ke eflu amegbetɔwo katã fifi le afia. Mi menye mia ɖoƒe alo mi menye taɖoƒe na mia ɖokui o. Ɖo ɖe fu. Ɛɛ, ɖo ɖe fu. Mawua nu ɖeka pɛ ko nye. Ye, ye represent number zero. Yi ke mia tɔgbuiwo be ŋusẽ. Eya zã ɖae. Ɛɛ, number zeroa, ye dze gɔme tso number 1 va se ɖe 6. Eya zã ɖae. Ta Mawua yi ke nye ŋusẽtɔ yi ke mía tɔgbuiwo yɔnɛ be Mawu tsikikata, aɖaŋuwɔtɔ be wòasi kple afɔ. Mawu tsikikata lae. Ne woŋu nya ɖe be kitsikata alo tsikikata, yi ke te kpe mimi eye wòma. Ta mi gblɔ be o, alo for example, mawu example aɖe no. Ne mi yi ɖe bli ƒaƒe, wogblɔ be o, mègana blia natsi ki o lo, kple susu be eme nama. Enya zã ɖe, mègate do nɔ tsi ki o lo, nɔ tsitsi, nɔ, nɔ kitsi o lo, enya, enya zã ɖe. Fi ma wɔe ɖa tso. Ta efia be no be Mawu kitsi kata alo tsiki kata, efia be nu ɖeka ɖe wònye le blibo hafi ema, ta ekata. Ye wobe enye aɖaŋuwɔtɔ wɔ asi kple afɔ. Fifi le afia nɔ anyi bozo be Mawu tsiki kata yi ke wɔ nye aɖaŋuwɔtɔ wɔ asi kple afɔ ɖe yi ke nye asi kple afɔ ɖe meɖe kuku no ɖe meka ƒe dɔme ne dzɔ tso. Eme nyɔnu ƒe dɔme mi dzɔ tso. Ame ke wɔ fia. Nyɔnue wɔ mi gake Mawue wɔ mi. Ŋke fi ke ne kpɔ Mawu ale. Efia Mawu ale nɔ ƒe dɔme me nenema. Kpɔ ɖe eŋua ɖo ɖe fu. Nyateƒe matrɔmatrɔ. Yevuwo dze agbagba tso míaƒe nunya kɔ nu wɔm ne mi, ye miwo koe da ɖe tsɔtsixɔ me ne mi mi subɔsubɔm. Evɔ miawoe nye ame yiwo ke kpɔ miawoe li ɖe Zion to Jacob ƒe Jacob ƒe to wuieveawo ya miawoe we discover the tribe of Jacob yi ke represent the star of David. Eya se ɖe ta no be wobe the Jacob a the ka the two, two 12 tribe of Jacob can testify God a we are the Airways. Míawo koe ate ƒo nu tsɔ ku ɖe Mawu ŋu. Ok, tɔgbi akpe lé akpa ma ɖe asi vie gbɔ. Egblɔ nya ɖe be nu be Mawua edze gɔme tso naneke o alo zero. Gake ŋɔŋlɔ woŋlɔ ɖe agbalẽ me be Mawua ye ko nye ɖeka alo nu sia nu yi nye ɖeka koa ya e represent Mawu alo ye nye Mawu. Aleke nuka ta nègbɔgblɔm fia be Mawua ye nye number zero alo naneke? Oh, enya ɖoɖo flu. Woŋlɔ ɖe agbalẽ me bena Biblia me be ne amegbetɔ medi be yewoasubɔ ye oa, yeaɖe ne ati kple kpe woasubɔ ye. Eya zã ɖae. Ye Biblia klɔ gagblɔ be ne me Biblia yɔ ma míaƒe fiawo da ɖi lo. Me ɖe sia ɖe nesi eʋeawo nesi be Biblia ya ke mi xɔxlẽ me gbɔ mi gbɔgblɔm fia mía tɔgbuiwo discover ŋu hafi woda ɖe eʋeawoe discover ye woda ɖe Biblia la me. Kpɔ no be ati kple kpe Mawu gbɔgblɔm be ne amegbetɔ masubɔ ye o ati kple yeaɖe gbe na ati kple kpe woasubɔ yea ye Mawu gagbɔgblɔm be ye Biblia gagbɔgblɔm be nu ɖe sia ɖe me katã gbe gbɔgbɔ lea ne subɔ Mawua ati ɖe ne kpɔ be ŋka wɔm wole me move ma. Atsia move na. Me move ma. Eʋlina. Eʋlina. Nu ɖe sia ɖe katã ʋlima ŋke ne kpɔ be le me. Ŋusẽ ɖe le eme. Agbe, agbe gbɔgbɔ aɖe le eme. Ke fifia ne ebe yeakpɔ Mawu aɖe ke me fifia ate ŋu akpɔe le atsi me ɖe, akpɔe le amegbetɔ me ɖe. Eme me nyemate anya ɖo ŋui ya. Kpɔ ne ne mebe ma afie nye ʋeawo ƒe dzesiwo ƒe Mawu fia, ele be blagbɔ nanɔ fia. Eya se ɖa ne megblɔ nu kple nu fifi le fia, ame geɖewo me mese go. Gake enu etɔ̃e le Mawu me. Ame aɖewo gbɔgblɔm be amegbetɔ, amegbetɔwo be fia be you we deny our father. It's not true. Amegbetɔ ye nye Mawu. Eya ze ɖae. Nu ya katã wò xexea mea, ye le ma fi nya kple mi ŋu ƒom. Ye le atsi me. Ye ye wɔ anyigba ya katã. Eya ze ɖae. Le calculation ma, fi ma mi kpɔ miaƒe azãgbe ŋkɔwo le. Meɖe kuku na mi be me me nya ɖewo dzi yim me mese bobo eh, nuhi miaƒe azãgbe ŋkekeawoa eh, ame aɖewo yɔm tso ku le bobo miaƒe azãgbe ŋkekeawo ablɔwo gbɔ wòtso me alakpa miawoe discover enuwo li gbogbogbogbo zã metɔ ɖewo katã woli me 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 miafia me miafia ge fi me mi dzesi Mawu ne wòanye be wòzu be ta wòme dzesi azãgbe ŋkɔwoɔ keŋkeŋ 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 Mawu ka subɔ nèle. Ne menya, ne wònye be wòzu be míaʋawoe ke míame ke míate ŋu aƒo ku ɖe yi ke Juda ƒe viawo, yi ke wòzu be asagbe ŋkɔwo le mía si ablɔwo gbɔ míkpɔe lea, ke, ke fia mí menya mí míenye miaƒe left and right o ɖe, ta Mawua ye le mía me, yi ke nye atike kata ye le mía me. Ok, tɔgbi mereku akpe, mereku lé akpa ma ɖe asi, míegagbɔna, míetɔtrɔ gava akpa ya. Ɛɛ, ne magabia, Ke Mawua ɖeka ko subɔm míele, xeyi ke Awusatɔ le subɔsubɔm, xeyi ke Kristotɔ le subɔsubɔm, xeyi ke edu ɖe sia ɖe kloe yevuwo le subɔsubɔm. Mawua ɖeka koea, abe ale ame aɖewo be Allah, ame aɖewo be God, ame aɖewo be Jesus, ame aɖewo be Nyankupɔn, ame aɖewo be Nyami, ame aɖewo be eʋewo hã be Mawu. Mawua alo katã Mawua ɖeka koea tɔgbi. Em, ema megblɔ na wò be xoxo be Mawu subɔsubɔe nye ma mafia Mawu subɔsubɔ o. Enya ma negblɔ fia be Mawu Mawu ɖeka pɛ koe. Mawu ɖeka ma ye le mía me. Eya sa ɖe Mawu a ke subɔ míelea mele teƒe aɖeke mí subɔsubɔm o. Vɔ ma mafia emɔ yi dzi mí subɔna Mawu le. Mawu subɔsubɔe nye be ne fɔ ŋdi ele be nàle tsi. Ne ne dɔ wu ele be nàɖu nu. E, ne le amama, ele be nàdɔ awu, ado godi. Ele be ne leke magafia wòe. Mawu subɔsubɔ ye womagblɔ mele no. Ta ne eya le tsɔtsixɔ me mi subɔsubɔ menye Mawu ye me o. Eya zã ɖae. Because Mawu o mate ŋu asubɔe o. Mawu ye ma le mewò xoxo. Ye le nu ɖe sia ɖe katã me. Ele atsi me. Ele akpe. Ye, ye possess nu ɖe sia ɖe katã. Te fi ke Mawu egale teƒe bubu nàva subɔ. Eyi ke nua le mewò xoxo. Ŋmatɔ gblɔ be yemele xɔ yi ke wotu kple asi me o, yele amegbetɔ me. Ye wogagbɔgblɔ nu be ta ne ame amegbetɔ mebe yeasubɔ yeaɖe gbe na atsi kple kpe. Ke fia be ɖe leke míaʋa leke míasusu míaku ɖe nya ŋu o. Tɔgbi akpe. Ne egbɔgblɔm fifi le be Mawua ele amegbetɔ me, ke Mawua xexe ya ke wɔ xexea me ɖe alo hema nɔ ko le mía amegbetɔ mea? Aleke wòkɔ ge ɖe amegbetɔ me? Fi ke wònɔ kafi wɔ xexea me wɔ amegbetɔ? Mawua ɖe ye nye energy la yi ke nye edzowɔla yi ke nye number zero la ehe yi nye ma. Numa tae wa wa example lo ma wɔ example ɖeka ɖe no. Mawu be no wobe no wa wa ne wa woaŋlɔ anyigba abe aba ene eye woaɖe dziƒo ɖa ke ma enya la koe anɔ anyi. Ne wòanye be wò ŋutɔ nèkpɔ ekpɔ dziƒo ye edzi etsie le afi ma, fi anyigbae. Ye ne wòanye be wòzu be woaɖe nu yiwo katã ɖe, nu ke nèkpɔ be anɔ anyi. Nu ke nèkpɔ be anɔ anyi. Ke mègana naneke kpɔ go. Ehɛn! Mègana naneke kpɔ go. Nu yi nàkpɔ nye be nu yi na experience nye air. Evɔ ne wòanye be wòzu be afi ke ya meli o la, akpɔ be àkpɔ heat. Eya zã ɖa. Ta me gbɔgblɔm be Mawua menye menye xɔse me wòle o, nusɔsrɔ̃ me wòle. Ye koe le mía me, ye nye wò ŋutɔ. Ŋmata Biblia gblɔ, wogblɔ le Biblia me bena ta ɖe, ne wòanye be ne nɔviwò kpɔm, nɔviwò ne kpɔkpɔm kple ŋkume lɔe o, ye ne be Mawu yi ke me kpɔkpɔ ne be ye, ye, ye lɔe ɖe. Fifia le afifia wobena ta ma, mía Mawu teƒenɔlawo le anyigba dzi, mía amewo ke, ame ke xɔ ɖe Mawu teƒe ne mí le anyigba dzi mía subɔ ye nye mía dzilawo. Ŋmate wobe bu fofo kple dawo ne nanɔ gbe dedi le anyigba dzi. Gake amewo li fifi le fia wodu wo dada be wonye adzetɔwo ɖo tsɔtsixɔ me. Amewo li woa kple wo fofo me nu ƒom wole tsɔtsixɔ me. Eya sem ɖa yi. Amewo lé fu wo dzilawo gake wole tsɔdzixɔ me. Evɔ woŋlɔ be be woŋlɔ be be ame ame aɖe amea ƒe dɔmee lea. Ye nye ƒe Mawu. Ok, nukpɔla tɔgbui Francis Blewudzi ƒe ŋkɔ ma se me miele alo eƒe nuƒo me eƒe nuƒo se me miele. Tɔgbui, ake Kokokoa nane le viviti dom. Ke Mawua hekee ne wɔ Adam eye wɔ evelia kɔ kpe ɖe eŋu woyɔna be Eva la, Mawua he ma ɖe mele wo me hafi o ɖe. Be Mawua ɖe nye le xexea me kafi ne wɔ woe. Ke Mawua he ma ya ɖe. Oo, edza ɖe. Ekpɔ ɖe, ŋma tame gblɔ be ta ne mi me tso blackboard da ɖe afia godzi o ɖe. Enye susu te mía eʋe yɔ be nɔba nae ɖoa? Afi ma kura ma afi ma ɖo ge. Ehɛ, enuwɔwɔ le spiritual way la va va ɖo mía amegbetɔwo dzi yi ke nye nɔba na ŋma ne nuwɔwɔ wu ŋu ke ɖo kɔ multiply. Eya eze ɖae. Ehɛ, ta eŋua ɖo dze ɖo vava ɖeka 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 va míawoa míebe míetso ho kple gbe. Eho kple gbe enye eɣe kple dziŋɔe megblɔe no xoxo. Ta we are the star on this earth. Eya eze ɖae. Gbeɖiɖi me míedo go tso etsi me mí etsie Hafi ge ɖe anyigba me, hafi prosex, efi mi dzu va out. Emɔ ya dzi ko lãwo to, wowɔ lãwo to nema ko mi amegbetɔwo mi. Gake nu yi dzɔ nye be miawoe va nye ame mamlea yi ke eh, eva existed that we are the same God to conquer the, the whole thing, the world. Eya ze ɖae. Kple susu be to fulfill Mawu nawu yiƒe dɔwɔnawo ŋu, ye ŋutɔ nagazẽ yiƒe nuwo tɔ, nu yiwo katã nye megblɔ nɛ be, nu yiwo katã le ne kpɔkpɔm katã, mi ɖuɖu nu ɖe sia ɖe katã mia ŋutɔwoe wɔe, gake womenya o. Mía ŋutɔwoe wɔe because spirit ya ke ne le mía me ke mi ɖi fia gba be nye Mawua ye wòwɔ wo katã. Be tɔgbi nya gblɔm le ko nye be gbɔgbɔ ya ke ne le míawo amegbetɔ ƒomea me egbea ɛɛ notso va ge ɖe mía me mene wòdzɔ kple mí o. Mawu aɖee di mía me. Mawu ma gblɔm mele. Enye. Gake tɔ fifia la nɔ gblɔm be enye energy la. Ye ma kɔ ye ma le mewò ye ye le nya kple nya ŋu ƒom. Ke mehiã be gbɔtɔ nagabe le gbe dom ɖa o. Ao Mawu ma fifia ma ɖe me no. Mawue nye dzo, eya, etsi kple anyigba. Eya ese ɖae. Eye wòŋlɔ ŋua tɔwo be four element. Eye wòwɔ vɔ mede blibo vɔ o. Eya ŋutɔ gava trɔ form ye ne kpɔ sun, moon and star. Eya ese ɖae. Hafi mlibo katã de blibo. Ta nu ya katã kpɔ ne le anyigba dzi afia godzi fifi le afia without star, moon and star mate ŋu awɔ dɔ o. Eya se ta wò ŋutɔ ne le afia godzi fifi le afia enye eya fifia eya gbɔm etsi nom wò ŋutɔ kɔ anyigba nenye ɖe ku gake yi ya ke ne le inside a it represent the sun moon a wɔwoe te nɔ afi ne te move nu eya se ɖe ŋmata xexea me katã kpɔ ne la is the same of a human being ŋmata wo be Mawu be mi na míawɔ ɖe me ɖe míaƒe nɔnɔme me ne wòaɖi mí. Menye be to look like a god o abe le gblɔ mi le no. Yiyewo katã le Mawu ame ayi koe ale ye ni wo ŋutɔ fɔ form woƒe body da ɖi. Ta the earth temperature nu ɖe sia ɖe katã wo form na katã ye. Wo ŋutɔ wo ŋutɔ ya koe nye Mawu ana ɖokuiwò. Akpe mi se ge ɖe afia ne mía ge ɖe ma ge ɖe ma. Eɖɔ ma hia wobe elã sɔgbɔa Alo enya sɔgbɔa ɖo gbea to ŋu. Ee, ta nukpɔlawo, míegale mia se ge ɖe afia. Ɖewomahi ne nane do tsi vi na ame aɖe ye ame aɖe hiã ne numekuku tso tɔgbui ŋutɔ gbɔa, ema emɔɖeɖe li be wòada eƒe kaƒomɔ ɖe yaʋalã la dzi ale be miate ŋu ayɔe ŋutɔ ake ɖe eŋu ale be Enya yi ke lia, ne mi ŋutɔ miadzro eme. Ke akpe be miegale edzi le ɖeka wɔm kple míele Eʋenyigba TV dzi. E, mazã mɔnukpɔkpɔ ya ade akpe ne Nusilin's Eʋe English Dictionary elabena ne le dictionary aɖe dima, meka ɖe edzi be ne ke ɖe Nusilin's Eʋe English Dictionary ŋua, megahiã ne ɖeke o. Ee, megblɔe kple kakaɖedzi, midze agba ne miadii. Ne midi be yeasrɔ̃ ʋegbea, Kple English gbea, midze agbagba ne miadi Nusilin's eƒe English Dictionary. Megblɔe kple kakaɖedzi. Ŋkɔnye nye Christian Adiabo. Azɔ magazã mɔnukpɔkpɔ ya mada akpe ne míaƒe production team, Kinlaye. Kafi míadzoa, nyemeŋlɔ bli o. Tɔgbui, ate ada woƒe kaƒomɔ ɖe míaƒe yaʋalã dzia? 0546 141923. Ok, meti, ame ɖe ko ate ayɔe le ʋegbe me. Naneke o, atɔ, ene, ade, ɖeka, ene, ɖeka, asieke, eve kple etɔ̃. Akpe ne tɔgbui. Ta mazã mɔnukpɔkpɔ ya ke magada akpe ne production team wolé production ɖe asi hafi woli ɖe asi goŋgoŋgoŋgoŋ especially Kinlaye enye ame yi ke le kamera ƒe megbe hafi míeti le miaƒe mɔwo dzi va. Ta akpe miganɔ dzi mianɔ ɖeka wɔm kple mi le Ʋenyigba TV dzi. Azɔ hã mi ame yiwo ke le online YouTube a midze agbagba ne miashare link a ame aɖe hiã ne nya ya ale be hiã nasrɔ̃ nane tso me woaku nane me kɔ ku ɖe eŋu. Ta midze agbagba migawɔ kuvi o mido ŋusẽ miaƒe ɖokui akpe.